dopha bubagra. Hani tini phung aisri chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bisingo khopjak chini Ramchandraghat Assembly ni bisingo chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bisingo khopjak chini Rongkapura kami o chini member borom gwnang Mintu Debbarma netritwe chini NREGA samung choli tongo. O jaga o chini joto lukurok phaiwi chini samung tanglai tongo. Tei chwng joto thansa ni phano omono phunugwi tongo je bubagrani je thansa samani. O thansa no chwng samung khaimani bisingtwi chwng thansa tongnai. Chwng jekunu jaga samung khlai tei chwng thansa tongnai, kok basa tongnai, omo hai kheno chwng bwskang teibo kaham khlaiwi chwng aguk lainai tei bwskang je chini je choba, bubagrani je thansa ni choba, obono kwplai khlaina bagwi chwng je thai thangwi bo chwng thansa tongnai, bubagrani samplio tongwi chwng choba khlainai, omo hai khe chwng rega khlai thani bo bubagrani kok salai twi, thansa ni kokno pirlai twi, samung tanglai twi, amchaini samung rokno charilai twi, je area develop khlai lai twi, omo khe chwng bwskango aguk lainai. Tei chini joto nugwi mankha chini okra chakra rok tini joto borok bai srapsa phano borok bai phai kok sai belai kheno khakchang kha. Omo hai kheno bwskango jorao bo chwng teibo thansa khlai chwng bwskango aguk lainai. Tini khe o jaga simi o da nwng thang? Kwbangma chini Ramchandraghat ni under o Uttor Podobil ADC Village Committee bising khopjak, aro bo tini rega cholai tongo, aro bo chini lukurok bo thang kok salai kha. Oro bo tabuk chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bising kok salai tei kwbangma thaio choli tongo. Hwnkhe omo kheno chwng phung aisri si gurlai chini lukurok bo kok salai tongo. Bubagrani thansa ni khorang no pilai tongo, chwng teibo thansa ni kwrwngwi bwskang choba chwng pal khe sal rwui laina nangnai. Rega samung tangnai rok nono gana mani bwswk kha tongthokjak kha bo, nono tamo share khaikha kok borok ni je kok sana muchungmani aswk sal kolokma yagulo chwng borok bai kok ma saya wngwi tongmani jora kesep ni bagwi. Chwng tini o jora kesep ni bising phano borok bai phai malai man bagwi ang belai kheno khakchang kha. Tei bwskang jorao chwng omo hai kheno chwng apod bipod jorao chwng khoroksa tei khoroksa chuba lai man bising twi chwng bwskango thansa khe aguk lainai. Hambai.